Mehmet Ekülcü taa küçüktän bilärdi nicä bakmaa hayvannarı, çünkü onun dädusu hem bobası zanaatlanarmışlar çobancılık işinnän. Onun için o gitti kazanca da, ama hep o kadar, nicä o söledi, çeker evä maasuz hayvannar, çünkü küçüktän onnarlan bir erdäydi. 17 yıl sıradan bakêr hayvannara. Küçüktän dä vardı. Dädum da çoban işlediydi, bobam da. Te onnardan hepsini çekilä, bän kendim kaldım şindi onnarın ardına. O zamannar biraz kim dä etiştirmediydim, slabenka, taa uşaktım. Diildim kim dä büük. Ama sora te uje aldım onnarın zanaatını da kendim götüreyim. Bän çekettim 12 yaşından hayvan aldım. Gittim Rossiyada, ama всё равно beni çekti geeri buraya. Da te burada az mı, çok mu, burada erindä. Vardı genä 10, 15 koyuncuk tölä tutardım. Şindi birazcık te zeedelettim hayvannarı. Da alêrım insandan da, te insan da ani var hayvan, ne alêrım ondan da, yazın te orada katlanmaa deyni işleeriz, naşey yapmaa. Nicä alışêrlar çobannar, bitki vakıtlar gider kuraklık da pek az var otlatmak erleri. Eveldän bu erlär taa çokmuş da çobannar üzär kilometradan gezärmişlärdi. Ama şindi bu erlär pek az kaldı. Şindi başka, o zamannar taa zordu. Şindi bizdä birazcık taa kolay. Yapêrız kendimizä içercik tä hepsicini, birazcık намного taa kolay. Yaşaması türlü, tecä çobancılık etmää. O zamannar taa zorlaydı. Hayvannar da vardı taa çok. Erlär dä vardı çok. Gezärdik her erdä. Şindi o erlär dä o kadar kalmadı, taa çok sürdülär erleri. Az, az erlär, o pastbişçelär dä kalmadı. Te ne vardı eskilär. Nicä söleer büünkü bizim çoban Dmitriy, taa küçüktän, açan o gidärmiş dädusunnan hem bobasınnan kıra, çobannarın yaşaması başkaydı. Onnar yaşarmışlar bordeleydä. Şindi onnarda taa kolay, telefon da var, neredä var nicä havayı da bakmaa, evcääz dä var, angısını onnar yaptılar da çobannar komfort koşullarda büün dinnenerlär. Sınaştı uje organizma da, sınaştı da ölä aarlaşmêêrsın da. Gideysin, gideysin eni kunu ötää, geleysin geeri. Vakıt da geçer, kilometraj da, nu, uje organizma sınaştı, ölä gelmeer, daje aar olsun. Siiredeyim, te benim kendim siiredeyim bütün günüm hayvannarı, angısı nesoy otlêêr, nesoy gezer, angısı topallêêr, ani sora ilaçlamaa onu. Nu, te onunnan da aldanêrsın bütün günnär. Darsımêêrsın? Darsımêêrım, uje sınaştım da darsımêêrım. Avşamleyin koyunnarı kırdan getirdiynän tırlaya, onnarı kapêrlar, sora da ellän saayêrlar. Bizim çobannar her sabaa-avşam saayêrlar 400 koyundan zeedä. Nicä onnar söleerlär, bu zor iş, ama bu yılların içindä ellär sınaştılar. Çünkü onnar bu işi yapmasaydı, kim yapacek? Bu iştä var kendi zorluu da, kendi kolaylıı da. Te sana deyni ne zorlukları var? Bana deyni naşey, bän sınaşkın. Bana saamaa hayvanı hiç diil zor bir şey. Hayvan var. Sölesän, sän dä kardaşınnan küçüktän tırlaa gidärdin? Gidärdim. Annatsana bana, ne tuttun aklında, nesoy ileri çobancılıktı. Şindi var mı diişilmeklär o yaşamadan bu yaşamada? Naş var nicä söleyim, ileri vardı taa çok tolokalık. A şindi dä hepsi giderlär, alêrlar çayırları da, heracıkları. Yok yanında hayvanla gitmää. Onun için insan tutmêêr hayvan, mal bir şey. Mallar kaybelerlär. Da sora söleerlär, neçin gençlär durmamışlar burada. Yok gençlär, insan nasıl olsun ama. Brakıp da giderlär. Hederlezä karşı bizim çoban taa kableder insannardan hayvannarı. Te Georgiy Nikolaeviç tä büün getirdi kendi koyunnarını Dmitriyä, çünkü geçän yılda onda tuttu hayvannarını. Da dedi, kaldı pek mutlu, nesoy bakêr hayvannarı, umutlanêr, ani bu yılda olacek bereket, ot da hayvannar geçireceklär otlatmak vakıdını pek ii. Kasıma gelip alacek geeri. Te bu adam da düşüner, onnar şindi alêr üstünä, sırtına. Onnar olacek hazen, onnar çorbacı. Ay çıktıynan, bir ay çıktıynan, ama te günnär geçer, lääzım insana süt versin, piinir versin, da insan da dovoln olsun. O adam açan, nicä, nasıl olmayacek dovoln, açan bän bıldır da koyunnarı burada, bän dovoln, допустим. Bu yıl genä adam açan isteer yaşamaa, bulêr kolayını da yaşêêr hepsini bir türlü, hem olêr hepsi islää, hem saalıklı, hem dä hepsi içinä olsun nicä lääzım. Yaamur yaadıynan hepsi kaçêr evä. Bu mallar yok nicä kapamaa. Onnar da lääm uğratmaa da geçsinnär kırda. Orada lääm durasın, yaamurluk var. Islanêr birä-birä. Bu buraya da gerer. Sän girersin kurda yatacan, avşama sarılıp adamnar. Bu adam lääzım ki mallar için dursun. Yaayêr, lääm saasın. Ona yok nicä brakmaa, a, brakmaa da öbür günä saacez. Нет, yok nicä. Büün vakıdında lääm saasın. Hepsi saadında, te nicä uşak gider sade. Da doyurêrlar 12-dän, допустим, bir adam обед, sora orada olêr завтрак, ужин, hepsi çiyney. Te burada da hep ölä. Burada da hepsi vakıdında. Hepsi vakıdında. Bän sizä söleyim. Bu ölä серьёзно, şaka diil çoban olmaa. Dinledik konţert, Grigoriy Stavilov, Aleksey Gerçuk, GRT Haberlär.